Soriemo yo yatwara eburaburu maiga ye timu ya gosemaiga ese gosori yo yarekwane kiwigati ye timu ya Gekano amo na Gesure ase chigosori chia Manga sub county abwa ase timu chibere konya chiarure makali yegoriemo asemo kolinde magiga ye timu ya Gesure koegwa penalty egosori yo yatwara eburaburu abwa ase penalty yo etanyara koba kegwa kwa asama chibu igoro yengaki egosori yego chikoba gusama chibu yegosori yego chikoba ara chikoenenwa chingaki chamage Goalkeeper, captain and the best. Nani? Wabaki. Wow. Olha,